see on tore . Aga see ei ole tore, kui kõige vahet segab, eks ole . Meil on siin ülekanne, nagu te teate, et meil on ka Facebookis võimalik vaadata ja seda veel ei näe praegu YouTube'is. Aga üks hea viis evangeeliumi levitada on jagada elektrooniliselt oma kodulehel, kus oled meie koguduse lehte likeinud, siis oled meedil, siis see ilmuks sulle see teade ja kui sa jagad seda, siis see jõuab sinu lehel, sinu sõbradeni. Võib-olla mõned nendest ei ole kunagi Jumalast nägi kuulnud ja usu asjadest aga kuulevad ja ütlevad, vau, ma mõtlesin, et teil on seal mingi hullud koos, aga vaata, mõistlikud inimesed. Ma loodan, et kõik peavad meid mõistlikaks, mind ka tõdatud. Küsimus õppade käest, et teavad, ma olen ikka veel mõistusi juures. Pauluse kohta küll korra öelda, et on päris alust ära, aga ja üks mees ütles, et suur kirjatarkus paneb siin kemusema. Nii et meil on võimalik seda jagada oma sõpradega ja Jumal ainult teab, ma vaatan kui kuidas seda jagada siin saa, Jumal ainult teab, kuidas üks sõnum või isegi mingi fraas selles või jõuda kellegi täna või homme või mingi aja pärast ja puudutada teda selle koha pealt, et päästada mingist asjast, mida ta võib-olla kavatses endaga teha või kui jõuda. Või anda julgustust, anda lootust. Mulle on nii palju juhtunud see, et ma panen mingi asja mängima või hakkan mingid raamatud lugema. Ja see oli nii õige sõna minu jaoks selle hetkel. Ma olen ükskõik sellel juhtunud sulle kahest aru. Vahest juhtunud? Ma olen kõik iga peale vahest, kiitas Jumalaga. Nii, ma jagan enda poolt ära, siis on asi tehtud, olge eeskujuks. Nii, ma vaatan, kuidas ma venda näen. Käib küll. Ja ma annab iga. Halleluja. Mida Arne jagas siin minust on tohutult tähtis. Tähtis mõte, me oleme juba täna kuulnud Jumala tarkusse, et me vajame aega võtta maha. Kui sa ei peatu ja võtta aega maha Jumala jaoks, siis varem või hiljem sa jääd seisma. Amen. Kui sa autoga ainult sõidad, kunagi kaasipedaalat jälge rääkida, ainult sõidad. Ja muidugi üks auto sõidab ka hästi, sest ta võib kütust ja edasi, aga kui sa ainult sõidaks. Ja kunagi ei peatuks, et lihtsalt anda puhkust. Kanda hool, vahendada tihendid, vahendada õli, vahendada asju, lihtsalt olekanne ja üksüksed värgid, siis varem viljem see auto jääb seisma. Sama tõde sinu elu. Kui sa kunagi ei peata, Jumal ütles, iga seitsmes päev tehke väike paus sisse. Nüüd, see ei ole vale teha pühapäeval tööd selleks sõna otses mõttes. Näiteks, kui sa oled arvuti töö ja sa oled raamatupidaja näiteks või mingisugune mõistuslik töö, siis sinu peaks võib-olla ehitus nokitseda, et saab märgida oma seal seina ära, on lõõgastus. Nii, selles mõttes see valmistab sulle rõõm, midagi teha, mis valmistab rõõm. Aga kui sa jätad Jumala asjad kõrvale mingit ülesanet arvel, siis see on nii kaugule mineks. See nii, nagu keegi on ütlenud, et kui sa oled liiga hõivatud, et sul pole aega enam Jumala jaoks, siis sa oled liiga hõivatud. Kui sa oled liiga hõivatud, et sul pole aega oma pere jaoks, siis sa oled liiga hõivatud. Sa oled liiga palju kohustus oma mõttel. Ja nüüd sa püüad neid asju klattide ja siluda. Ja tegelikult asi hakkab pihta alati sellega, et sa lähed tagasi allika juurde, algusasja juurde, seal kus asi pihta hakkas. Jumal oli see, kes kõik need asjad vandis. Jumal oli see, kes need inimeste kokku viis. Jumal oli see, kes siin tõndistas. Ja kui need asjad või need inimesed saavad tähtsamas kui see, kes need andis, siis seal on probleem. Kas pole nii? Nii et Jumala riigis, Jumala kuningriigis on kõik asjad oma korrajad. Miske pilt tähist taevasse ja see oli eile, kui see juhtusid vaatamatu, täpselt samasugune nagu see oli 1000 aastat tagasi, kuigi 1000 aastat tagasi inimesed see vanadega. Aga see kord on paigas, see püsib. Jumala seadused on paigas, need püsivad. Ja ainuke viis olla õnnistatud on töötada koos Jumala seadustega. Kas pole nii? Gravitatsiooni jõud või elektri, vägi või mis iganes.
kõik töötab meie kasuks, kui me töötame sellega õieti. Nüüd, täna siis on mul üks huvitav teema, mida ma tahan käsitleda. Võtlen kaks asja. 10. oktoober oli meil naistekapäev. On reed meeles. Ja need, meil on meestekab olnud selle ja aastate ja meeste palve koosolekud ja edasi. Nüüd lõpuks, naised, 10. oktoober on naiste õhtu. Ja kõige Keegi on sellest faktist vainustunud, aga esimest korda ma teadan selle välja, aga õde Katri, tema juures Järva vändis. Ja see info tuleb rohkem veel, ja see on, mis kell oli? Kell kolmest. Aga ma ei veel täpsustan. Aga naistekas tuleb. Amen. Ja ma usun, et see väärt aplood. Naistekas on tulemas. Lõpuks, naistekas on tulemas. Ja loodame, et see hakkab käima regulaarselt. Paljutest õed on tulnud selle, et tahaks kokku saada õdedega ja lõhust üksteist. Nii et see saab olema ja ma usun, et see saab olema. Ja eile pühapäeval õde Katri kõneles siin oma esimese jutluse. Paljutest kuulsid seda. Vau, see oli võimas, siis pole nii. Milline vägev potentsiaal on ühes inimeses. Ja ta ei teadnudki seda. Aga üles astub, siis see tuleb esile. Kuna nii ja kõne oli juba suhete teemal, siin ja armastuse teemal, siis täna ma olen teise teemasse. Üks asja, mis võin ütlema veel 1. oktoober, elame alustada lastetööle. Nii et, kui sul on lapsed või keegi, keda sa tead, kellel lapsed, siin me tahame 1. oktoober siit kuu algusest käivitada ka lastetööle. Esimene oktoober. Jäämes igames esimene pühapäev on aga selles mõttes, et oktoober kuust. See, mis ma silmas pidasin. Hästi, nüüd me lähme Jumala sõnasse ja kõik ütlesid alleluja. Ja kõik ütlesid. Alleluja. Ja võtame aega, et eestlased üles ütlevad. Peo lõpuks siis on need, mängi. Teise Korintuse kirja. 11 peatükk, sain 4. Ja Johannes evangeelium 10. peatükk ja ka sain 4. Need on kaks kirjakohta, kui ma tahan pöörata ja lugeda sealt. Esimese, teise Korintuse, 11. peatükk ja sain 4. Okei, mis siin öeldakse? Sees, kui keegi tuleb ja kuulutab mingisugust teist Jeesust, keda meie ei ole kuulutanud. Või kui te saate teise vaimu, ma näen teise vaimu, keda te ei ole saanud, või teise evangeeliumi kui see, mille te olete vastuvõtnud, siis et te seda küll salliksite. Paulus siin hoiatab kogudust selle eest, et nad ei võtaks vastu mingisugust teist evangeeliumi või teissugust vaimsust. Või teist Jeesust. Nüüd vaatame koos Johannes evangeeliumisse ka. 10. peatükk, sain 4. 10. Ja Jeesus räägib siin, ütleb niimoodi. Ja kui ta oma lambad on välja ajanud, käib ta nende ees, lambad järgivad teda. Välja ajanud tähendab seda, et lambad olid öösel teatud karjad taras, seal metsloomadest vaidusin edasi ja siis karjane läks omikul ja ajasin teile välja. Seal võisid olla mitme karja lambad ühes koos. Lambad järgivad teda, sest nad tunnevad tema häält. Nüüd ma tahan rääkida sellisel teemal, kuuldes karjase häält. Ja ma alustan pihtava ja huvitava mõttega siin. Kas keegi teist kunagi on vale raha katsunud või neid? Mis te enamus inimesi pole erinud vale raha? Probleem või põhjus selleks võib olla selles, et need on nii hästi tehtud, et sa teed, et sa pole raha. Mul oli üks pilt, mis ma saatsin, aga ma ei korraldanud seda, et see ei saa üles panna. Aga vaatsin internetist, oli kaks 100 dollarist
ehne ja siis võtsid üksteise alla. Ja kui mina vaatasin seda, loomulikult ma ei saanud seda katsuda, ma ei näinud mitte mingisugust vahet. Nad olid identsed. Ja ma siin, nüüd meil on muidugi eurod, ma siin uurisin maad korra, kas kellegi on 50 eurost, ma unustasin enda maa koju, või tähendab, ma vahetsin selle kohalata lahti. Aga ma palusin Sofia teha 50 eurose mulle siin täna. Ja Erle tütar Sofia valmistas mulle omikul 50 eurose. Päris ilusene. Just. Nüüd, see on päris, no mõnigi see on suur, eks ole? Ja see on võibolla, rantsikam või päris see on võib vaikulat. Aga see on päris sarnane, kus oli. Ma nüüd meil tunnud ära, et see on juttu siin 50 eurost. Aga ma annaksin selle, ma ei tea, Loore sulle ütleks, et kui mine ostama, ei jõudine kirus. Või Malle, annan sulle, mine maksa millegi eest. Siis kui ütleme siin, sina ei naera mind välja, siis poeks kindlasti naerakse sinna välja, siis kus oled selle, kui ma olen selle letile. Siis ma ei tea, mis võib-olla seal mingi äire nupp seal leti all või midagi sellist, et mõniks siin on kõik numbrid järgi tehtud ilusti ja selle kohe ka korralik töös on tehtud. Väga olega on Sofia teinud tööd. Aga ilmselgelt me kõik saame aru, et see ei ole päris eelne. See on ilus, see näeb välja, see on aru, millest jutt on, aga see ei ole päris see. Ja mõnigi, kui nüüd valeraha tegijad raha toodavad, siis nende on ikka väga peenmärk. See paper ja kõik need varjatud asjad seal sees, need hologrammid ja värgid seal 3D mõõtmed ja kõik keeruline värk, mis seal on. Turvaniidide. Et nad isegi teevad üks tässu jälle. Aga tavaliselt, ütleme, professionaalid, kes tegelevad nende rahaasjadega, ikkagi oskavad näha või siis puudutusega ära tunda, et midagi on viitu selle võiks rahaga ja et see on päris see. Ja nõnda siis selle võtsiku vägi on selles, kui lähedale see on toodud selle tõelisusele. Mida lähemal see on toodud sellele ehtsale, tõelisele, seda suurem on pettuse vägi, kas pole nii. Ja Paulus hoiatab, et ka Kristus ihus võib olla pettusi asju, mis juhtuvad. Õpetussõnade raamatus on selline kirjakoht, et õigluse rajal on elu, aga kõrval tee viib surma. See on võitav lapsa, kes pole nii. Ta ütle, et õigluse rajal on elu ja vastas suunas. Kui sa lähed seda teed, aga kui sa lähed teises suunas oma eluga, siis see on surma. Või ta ütle kõrval tee. Suund on ju nagu sama, aga ta pisut kõrval. Ma eraldan ennast, ma teen midagi muud, teen midagi teist. Ja päris paljuski elus hea ja kvaliteetne tõeline on nagu olemas ja siis oda järgi tehtud viletsasi. On see auto, on see elektroonika, riided, on see kvaliteetne värk. Ja siis on selline järgi tehtud asja. Ja on teatud rahvused kohe, kes on väga spesialiseerunud selle peale, et järgi teha asja. Kuskil midagi tehakse, leiutatakse, patenteeritakse, siis tehakse odavalt see asja järgi. Ja see on tõde veheke suhtes, on tõde kellade suhtes, sa võid osta ilusa Rolex kella, mis on ainult mõnisadat eurot. Aga ega seda aru ei saa suht. See on nii hästi järgi tehtud, aga ei ole seal mitu tuhat dollarit või eurot väärt. Ja see on huvitav elus, et õige ja vale nagu elavad ühes maailmas. Jeesus räägib sellest nisust ja lustest, et lustet külvati nisusega. Ja need mõlemad on seal koos Mattuse evangeeliumi jutuseks. Ja selleks, et selles keerulises maailmas, kus on nii palju suundi
ja rõhuasetusi ja hääli ja mõjusid ja õpetusi ja, ja doktriine ja kõik, mis kõik, kõik sulle räägivad, õpetavad. Need kuulused, kes täna kõik isiklikult kuulud, otsivad sulle vastuseid ja kristall, munad ja, ja või pallid ja mis eri numbrid, tead. Ja mõni teada liisid, kes püüavad ennustada ja kõik, kõige selle kes me vajame kuulda karjase häält. Et püsid õige päeva. Ole sa nõus sellega? Me vajame kuulda seda. Ja probleem on selles, et tihti elus valed asjad on pakendatud pool tõdede karpedesse. Et kui vaenlane ütleb, et kui sa seda teed, seda pattu teed, et siis sa, siis sa naudid seda ja see on sulle hea, siis ega selles, selles lauses on pooltõde olemas. Tõepoolest, patt on nauditav. Kui keegi teeks seda. Siis teks pattu, kui see oleks nauditav. See on nauditav. Aga pattu naudin kestab ainult ührikis aega. Nüüd vaenlane kunagi räägi sul tagajärjest. Aga kõik alkoholi reklaamid on alati kenad inimesed, saad noored, sihvakad, kena sile näo nakke. Kõik on nagu korras, elu on tore, istud ilusel jahimel kuski, seal rikkad tundud olevad. Aga tähendab leita sulle 30 aasta pärast, kui selle inimese ise loom on lagunenud, teda perekord on lahku näinud, lapsed pihkavad teda, istub seal oma sotsiaalmajas või silla on kuskil. Näita sulle tagajärjest kunagi. Ja vaenlane kunagi ei anna sulle täistõde. Ta annab sulle pooltõde. Ja ta räägib millegist väike osa. Ja selle, see tegelikult poolik tõde on täielik vale. Ütles doktor Ed Cole. Nüüd esimene selline valeõpetus ja ma pisut täna seda teemat nagu käsitlen ka. Esimene valeõpetus, kui selline ilmus juba teduskohas Edenis, kus saatan maalis muidugi kurja heaks. Ja madu ehk saatan hiilis inimese juurde ja sisestas talle kolm asja põhimõtteliselt. Number üks oli see, et Jumal hoiab midagi sinust tagasi. Sinust teevõimise väga hea. Ja oma veida, et seda head asja naulitud. Tahame, et sa kannatad ja sul on raske aeg. Ja teiseks ta püüdis sisest inimesele, et asjad ei ole päris mitte nii nagu Jumal ütlenud. Kus tõesti Jumal on ütlenud? Tõesti! Ja sisest on inimesele, et Jumal ei ole päris nii asju ütlenud. Ja kolmandaks ta püüdis sisest inimesele, et sa ei vaja Jumalat. Sa võid elada sõltumatult Jumalast. Sa saad ise olles Jumala sarnaseks tundes hea ja kurja. Nii see vaja Jumalat, saad hakkamisel. Ja sõltumatuse patt või elada sõltumatult Jumalast on see inimkonna peamine patt. Ma teen asju ise, mina tean, kuidas asjad käivad. Ja paljud meist võitavad seda kõikest asjadega või selle hoiakuga siia maani. Päris palju vigu minu elus, päris palju möödavanekuid on sellest, et minu suhtumine on, mina tean, kuidas asjad käivad. Ära õpetab, ma tean. Mul on vaja sinna koolitusele minna, ma tean. Kui abielu probleemides, väga palju mehed on, neil raske minna sinna kuskile, ma tean, koolitusele või nõustamisele. Sest enda suhtumine on, mina tean. Paljud meist kahjus ei tea. Ja me alandame ennast ja mööname fakti, et me vajame abi, me vajame õpetust. Nii et sõltumatus Jumalast. Ma ei ole nagu Jumala vaimuliku autoriteedi. Nüüd, mida saatan unustada mainimata inimesel oli kõik see, et kui nad tema hääd kuulevad, siis nad on automaatselt tema saatana vaimuliku autoriteedi all. Kelle sõna sa kuulad, selle autoriteedi all sa oled. See on sinu jaoks autoriteet. Nii et tegelikult saatan omandas nagu meelevalla inimesele ja piibeli nimetab teda selle maailma müstiks või Jumalaks. Kuidas ta näiseks? Inimene võttis kuulda tema häält. Inimene võttis kuulda saatana juhtmine. Loomulikult need tulid tema päeva kui mõtted ja nii edasi. Ja esimene viga üldse, mida inimene võib teha, on see, et sa üldse kuuled saatanat.
või vestlikele. Miks sa peaksid arutama asju kuradile? Eriti kui ta räägib Jumala kohta midagi. Või selle kohta, mille Jumal arvab sinust. Kui palju inimesed võitlevad mõtetega, mis puudutab Jumala arvamust sinu suhtes? Kui Jumal on siin ülejäänud. Jumal ennistab vaata seda, siis sul vaatad, temal läks asi niimoodi. Sina oled siia maani maa selle sisest. Tal läheb hästi sulle lähest. Tema on 55 aastat vana, mina olen ka 55. Ja näed, ta on tõesti parem. Me teeme sellised põrdusid. Lähest kui vannagi ei olnud. Ta on abilus, ta on 35. Mina olen 36 just ja näed, mina ei ole. Ma olen kehel. Ja me peame sellised vestusid. Ja vaenlane hüppab rõõmuga sisse sinna ja püüab veel süvendada seda ja suruda ja survestada meid. Panna nagu eriline press peale. Vestused kuradiga ei tee. Üks vägev jumala mees, kes oli endine gangster ja vanglas kaua aega istunud, ütles niimoodi, et kui vangid räägivad, kui nende huuled liiguvad, siis nad valetavad. Kuidagi see võib-olla natuke suure liialdus sellest, aga mõtles, kui kuradi huuled liiguvad, siis ta valetab. Ja mille iganes ta räägib, ta on valede isa või vale isa ja see on, mis ta räägib. Ta püüab istutama teadud mõtted meisse. Muuses depressioon on mõtteks olema. Sa hakkab pihta mõttest. Mõtte, mille üle sa mõtled ja ma olen need esu isiklikult kogenud teadud määral. Ja süüdistude rünnakud, ma arvan, ma olen kõik kogenud. Alaväärsuse rünnakud. Ja vaenlane püüab nagu visata mõtte sinu päeva. Aga see meie probleem on see, et me hakkame selle üle mõtiskama. Me hakkame seda nagu seda manna vahtuda, et lased, seda järjest kasvab seda. Manna vahtumist ei kasva, aga mingi vaht, muna valgele, mingi seda järjest ei tõnud. Algul väga väike kelk ja pärast, vau, kus sa võit oli? Ja sa nüüd kui õhutas seda ja sa võid, eks ole, algus üks mõte, et nagu ei tee midagi. Ma mõletan, ma sain teada ühest asjast, mis kuulutas väga tähtsalt inimest minu elus, mis tema väga oli seal asi oli ta elus juhtunud ja esimene hetk, see nagu ei teinud mulle midagi, ma nagu võtsin seda väga rahulikult, aga siis, kui ma haksin seda mõtlema, haksin seda mäntama oma peas, must tõelist, tegelikult. Ja pani ennast siis sinna võrdus, tema on nüüd kinnus seda, mina olen siin, vaata mind, vaata teda. Ja ühesõnaga, meili aja pärast, paar tundi hiljem, ma olin ennast niimoodi pöörad juba pöördesse, et tead, juba ajuliine hakkab paigast ära minema. See on võimalik, kus pole nii. Mõtteletel on vägi meie ajuliine mõjutada. Pane peale mingisugune action film ja mõõdama pulssi, kus sündmused aset leiavad seal ja vaatamise jõudnud. Ja kui vereproov ka veel samal ajal teha, siis näeks kõigi nende hormoonide, adrenaliin ja serotoniin ja kõik asjad, mis erinevad hormoonid su verre paisatakse. Kuna sa oled sellises olukorras, kus teatud mõtted sisenema, sinu pähe, kus on näes seda asja. Mõtetele väga suur vägi. Nii et depressiooni isa murad, ta külvab süüdistuse, kahetsuse mõtted, lootusetuse mõtte ja meie mõtleme seda edasi. Ja see probleem on selles, et oma nihal loomuse poolest, oma nihaliku meelsuse poolest, me oleme negatiivsed. Meil on päris kerge uskuda valet. Ja teine on raske uskuda. Ja sellepärast Paulus ütles, et kui te lased oma liha meelsusel ennast juhtida, siis see tapab teid. Eks ole Roomlastele 8 ja kus ta räägib sellest. Aga kui te olete vaimu juhitavad, siis tema juhib teid elusse. Aga liha meelsus on negatiivne. Ja kui sa lased selle ennast üles pöörata, siis see veab sinu nii põhja ja nii kontrasse, pärast sa ei saa üldse saad närinast ja nägena. Nii et me peame selle tõttu hoima ennast teadlikult õiges äänes Jumala sõna läbi. Ja Jumala sõnad annavad meile julgust. Amen. Ma olen täiesti veendunud selles, et kui Jeesus astuks täna sellesse saali füüsilisel kujul ja ta kõnetaks sind, ütleks sulle midagi, siis ta julgustaks sind.
ta annaks sulle, ta annaks sulle midagi, mis tõstaks sind üles. Amen. Ja Jumala sõnad annavad julgust. Nad annavad valgust. Ja loomulikult piibis on igasuguseid kirjakohti ja niisuguseid nagu keerulisi või raske kirjakohti ka. Aga on tohutult palju julgustavaid kirjakohti, mida Jumal sinust arvab, mida Jumal sinust mõtleb. Ja kui sa loed neid, siis nad tõstavad sind üles. Need valdugus minuga Roomlaste kirja 12. peatükk. Tuttav kirjakoht. Ja ma tulen kohe tagasi siin selle õpetuse juurde, aga ma natuke räägin ka mõtetest. Piiblis on siis Roomlaste kirjas 12. peatükis teises sõnas on selline lause, et ärge saage selle maailma sarnaseks. Mida sa pead juba esimese asjana tähelepanema, et see on võimalik saada uuesti maailma sarnaseks. Nii ta räägib siin Kristastel, kes on saanud päästetud, teinud Jeesus oma issandaks, hakkanud teda teenima ja siis ta ütleb, ärge saage maailma sarnaseks. Inglise keeles on selline sõna seal conform ehk, nagu laske ennast suruda sellesse vormi, sellesse kujusse. Ning mingi väline surve kogu on, mis püüab panna meid liikuma selles suunas. Ärge laske, ärge saage selle maailma sarnaseks. Et ütleb, vaid muutuge teiseks. Nüüd see hea uudis sõber on, et meil on võimalik muutuda teissuguseks. Nüüd võib-olla on mõningad inimesed, kes ütlevad, et inimesed kunagi ei muutu, aga nad muutuvad. Inimesed muutuvad. Jumal suudab muuta inimesi. Ja inimesed saavad muutuda. Ja muutuda paremaks. Muutuge teiseks. Jumal ütleb siin, muutuge teiseks. Kuidas? Oma meele uuendamise teel. Need see ei ole olukorrad, mis muudavad siin. Ma võin siin panna täitsa uude olukorda ja kui sa mõtlemine on vana, siis see olukord, kas sa kaotad selle või sa rikud selle ära või see ei mõju üldse hästi, et kõik loksad laialiselt. Ma võin panna siin uue seltskonna sisse, kui sa mõtlemine on vana, sa kaotad need sõbrad. Ja uuesti tulevad tagasi need vanad sõbrad, kes mõtlevad nii nagu vanasti mõtlesin. Kui sa liigud oma elus uuele tasemele, siis alati sinu lähiringkonna, sõprusringkonna muutub. See tõsi. Sest teatud inimesed, kes mõtlesid nii, kui sa vanasti mõtlesid, nemad kisuvad siin maha, nad ei ole huvitud sellest, mis su elus toimub. Ja see on huvitav, kus pole nii, et väline ei mõjuta seismist, aga seismine mõjutab välist. Muutuge teiseks oma meele uuendamise teel. Hakku muudi mõtlema. See on päris huvitav. Meil on üks sõde meie keskel siin täna. Ulvedid sina, jah? Tere tulemast meie keskel. Ulvi tuleb Lootsu külast. Ja mina käsin Lootsu külas alles paar päeva tagasi. Aga Lootsu külas ja ka selles laagris, kus ma käisin Ameerikas Dunklini Memorial Campus. Ma õppisin seal, kuidas töötada alkoholikute ja narkomaanidega. Juba tolle ajal siis noore mehena. Ja selles päivas, neli kuud intensiivselt olles teatud keskkonnas ja õppides, meid õpetas Mickey Evans, selle küla rajaja, ma hakkasin teistmoodi mõtlema. Ja see olid, et ma tulin tagasi Eestisse ja tundus niimoodi teistmoodi. Olin nagu teistmoodi hakanud mõtlema teatud asjades. Ja see, kuidas sa mõtled, mõjutab sinu käitumist, mõjutab sinu tegutsemist, mõjutab sinu otsuseid, mõjutab sinu harjumusi, tasapisi kujundab sinu iseloomu, tasapisi tõmbab ligi õigid inimesi sinu ellu, tasapisi mõjutab kogu sinu ellu. Hakkab pihta asi meie mõtlemisest. Nii et lihaliku meelsus osas on see, et me peame uuendama oma meeli Jumala sõna läbi. Nüüd, sa ütled, et kuidas ma tean, millised mõtted on Jumalast. Okei, lõpetame selle salmikirjad ära. Et uuendaksid oma meeli, saades teisteks või muutudes teiseks oma meelte uuendamise teel, oma mõtlemise uuendamise teel. Ja sõbrad, ma kuulasin te huvitavad raamatut. Ma tellisin selle, ma ei ole seda veel kätte saanud. Selle raamatu pealkiri on Jumala meditsiin.
mõtlen selle mehe nime, mis ta kirjutas. Aadangarkas peale ja praegu tuli. Ta on aju kirurg Kristlan. Ja ta on väga huvitav, ta räägib sellest, kuidas meie aju mõjutab. Õieti üldpoolet, hakkame osa pitoloosega, kuidas meie mõtted mõjutavad meie aju. Ja kuidas meie ajus toimub, loomulikult mõjutab terved meie ihu ja tervist. Ja väga otsene lüli mõtete ja füüsilise konditsiooni vahel. Amen. Nüüd see on tore, et teadlased seda avastavad ja meedikud seda avastavad, sest Jumal avastas selle teadis sellest juba algusest peale, sest ütles, et armas, soovid sulle, et sul käsi hästi käiks kõigis asjus nõnda, nagu sul hinge lugu on hea. Ehk see, mis toimub sinu mõtlemises, sinu emotsioonides ja sinu ihus ja sinu elus on otseselt seotud. Et su käsi hästi käiks, nõnda nagu su hinge lugu on hea. Kui su hinge lugu on hea, su käsi käib hästi. Amen. Nüüd võib-olla olukorrad ei ole hea, aga su käsi ikka käib hästi. Sa oled elus. Joosep oli vanglas, aga ta oli rõõmuses. Nii et on tohutus seos selles asjas ja väga paljuski tihti me mõtleme ennast haigemaks, kui oleme. Ma üks mõtlesin omale, ma ei tea, mis tohutu haiguse küll. Mul oleks maus mingisugused probleemid, mingil hetkel. Mõtlesin, kunagi pole mul maus mingi palud olnud, mingi õhku tuleb üles, kui niimoodi mitu päeva läheb mööda, mõtlen, mis toimub. Ja tead, automaatselt siin on sellainen lihalik meelsus, et mõtlema, mul on maho kasvaja. Mul on vähk. Ja siis tuleb meelde mitu ilmest, kes surid ära sellesse vähkirust. Ja tegelikult maailma hakkab trummendama su peast, et ämmastama. Istud seal oma asja sees ja siis sa peled palkuneid eemal, aga siis mingil hetkel jätkuvalt sa käib. Ja nõnda mul läks mööda mitu kuud. Ja kogu aeg on see asja. Ja ma mõtlen, asja on jama. No see ei ole võimalik, et midagi ei ole. Ja siis ma mõtlesin, ma läksin arstiga. Ma ütlesin, et sa pead minna mõõgane elama. Ja kes tahab minna mõõgane elama? Ma olin lapsele näinud, kuidas kellegile suruti sisse seda seal. Ja paine poissile ka ära surnud selle kõhise. Ma ei tea, mitu korda temalt välja pandi jälle uuesti ei läinud. Ja öelda mõtlesin, et üldnud narkoosi jääb võibolla, aga mitte vaba tahtmine korda. Ja ma võitsin tohutu, et seda teha minna. Ma olin osa uurisin Tallinnas, kus saaks teha üldnud narkoosi jääb seda. Aga siis lõpuks ikkagi otsus, võtsin õluse kokku, et lähen. Hommikul läksin sinna, siis arst lausa imehestas, et ma sinna kohan. Võtsin, et ma tulin kõik ütlema, et ma ei tule täna. Ma olin ütlema, et ma ei tule. Aga sõi, mul tehti see protseduur ära. See on nii juhul, kui ma arvasin. Aga otse kohe peale seda päevile kõik sündamid lahkusid poli ja tagasi tulnud. Nüüd põhiasi, mis juhtus, mingid asjad olid, aga ma hakkasin mõtlema. Mul on see, sa vaatame vajanudes, absoluutselt, sul on õigus, jes. Ja muidu, see asi sümenes. Ja ma tegelesin selle asjaga, mõtlesin selle peale. Ja need asjad süüdid järjest rohkem minu sisse. Meile kuulemas teile, et uuriksite, mis on Jumala hea ja meile peale teile tahtmine. Kui sa loed seda, mis Jumal tahab meie elu jaoks, mis ta tahab sinu elu suhtes. Ja filtreerid kõrval seda, mida vaenlane räägib sinust. Usu mind, sa parandad oma meelsust, sa parandad oma elu väljavaadet, su samm on reipa, su usk on tugevam, sa arvad kinni võimalustest, su päev on heledam. Ja sa lihtsalt ütled, hei, teeme ära, seda on mõelnud mina ei viitsi. Ja sul on midagi, mis paneb sind liikuma, sa oled atraktiivsem, sa oled külge tõmbama, sul on suuremas sansid teiste suhtes, võimalused otsivad sind ülesse. Siis hakkab pihta sellest, et sa näed ennast, nagu Jumal sinu näe. Amen. Et sa usud, mida Jumal sinu kohta ütleb, mida Jeesus Kristus sinu kohta ütleb. Sa hakkab pihta sellest. Aga me teame, et on see teine pool ka. Nüüd, kuidas sa tead, millised mõtted on vaenlasest? Vaata, kus minuga Filippi kirja 4.8. Viimaks vennad. Kõik, mis on tõsine, mis on aus, mis on õige, mis on kasi, mis on armas, mis on hea kuulda, mis kui vooruslik komme ja kiitust väär sellele mõttele. Need iga mõtte, mis ei vasta sellele kategoorile, mis näiteks süüdistab seda. See ei olnud see kirjas. Mis rõhub see.
mis survestab sind või nagu viib sind masendusse, mis on nagu pimedus ja pilvsu peal, see ei ole Jumalast. Sa tead, et see on vaenlase poolt külvatud sinu sisse või sinu lihalik meelsuse poolt, genereeritud mõttes, et võiks välja visata ja hoida väljas. Paljud sa tead, et mõtted püüad tulla tagasi. Vist külvedega, välja tulnud. Ma tean seda õigust. Päris ka. Eriti kui öösele kuni ära, mis tunnel jääb peale. Nirvudad tark, mitte ikka levada seal koolis, karata püsti, panna ülistus muusike mängima, mitte nii palju, et su naabrid kutsutama hakkab, aga lihtsalt viia ennast teise keskkonda ja lasta Jumala mõtetel voorata sinusse. Ja teinekord veel olulisem on hakata oma enda suuga kuulutama välja neid tõutusi ja asju, mis Jumala suurt ütlenud või laulma laule, mis ülistus laulub, mis tõstavad sinna üles. Nii et see on, kus need asjad tulevad. Nüüd, tagasi eksitus juurde, mul on veel mõni minut ainult. Kas see võimalik eksituse sattuda? Nüüd nr. 1 peal meeles. Esimene eesmärk, mille suunas vaenlane kurat võitleb, on see, et inimene ei saaks Jumala lapseks. Pimestab, valetab, teeb siganes, ütleb, et ufod on need õiged ja mitte Jumal. Või mis iganes, filosoofia, asjad, sidumised, arvimused, mis iganes, aga peas, et sa ei kuule Jumal asju, okei. Okay. Esimene eesmärk, et sa saaks Kristus. Okei, okay, teine, sa saad Kristus ja ma järgmine eesmärk, et sa ei saaks tugevaks Jumalas. Peas, et sa oled kristlane, aga peas, et sa ei saa tugevaks. Oled selline tuulelipte nagu väike laps, õpetuse tuules, teemselt see kiri räägib sellest, kus oled, et sa saaks tugevaks, siis on see, see järgmine siin. Ja kolmas eesmärk, kui te vähegi saab, on püüda suunata või viia inimene kristlane eksitusse. Et ta hakkab midagi valet uskuma. Nüüd, ma näitan sulle veel mõned kirjavad, no olulised kirjavad. Muuses, see näemastu, kui palju Paulus ja Uue Testamendi kirjutajad kirjutasid valeõpetustest. Järelikult see oli probleem, kus mulle. Esimese Timoteuse 4.12. 4.1 ja 2 vanadust. Valmitab selge sõnaga, et viimsel ajal mõned tagalevad usust, pane tähendada lidusust, ja hoiavad eksitajate vaimude ja kurjade vaimude õpetuse poole. Need on jätnud vaimud, mis püüavad eksitada. Okei? Okay. Vale kuulutajate silmakirjaliku vagaduse tõttu, kes oma südametunnistusse otse kui tulise märgi on põletanud. Nii et selge tähis sellest, et on vale õpetus olemas. Ehvestastele kirjas 4.14 ütleb Jumala sõna, mida ta ütleb, et me jääks enam lasteks, väitimaks lasteks, keda õõtsutatakse ja kõigutatakse igas õpetuse tuules inimese pette mänguga ja nende vendutamisega eksi õpetusse võrgutamiseks. Eesmärgiga tõmmata inimene eksitusse, hakata mingit valet uskuma, valet asja. Esimest nimetuse 6.3. Ma loen sulle ka selle. Kui keegi õpetab teisiti, ega hoia meie issanda Jeesuse Kristuse tervete sõnade õpetuse poole, mis viib Jumala katusele, siis ei see ennast täis, ega saa aru millest. Pole ime, et piibri ütleb jüngrite kohta apostelite teguda raamatus, et kui nad said päästetud, siis nad jäid apostelite õpetusse ja palvitesse ja osadusse ja leivakulmisse. Me vajame karjase häält. Me vajame kuulda karjase häält. Nii et, ja muidugi siin on teisi kirja kohta, mida ma praegu ei loe. Nii, kuidas inimesed sattuvad eksiõpetuse? Tihti, ma loetan sulle kiirelt ne. Nr. 1, uhkus. Ma ei kuule teisi, ma juba ise tean. Ja korragi Jumal näitas mulle üks mõtte. Ma lugesin õpetus sõnad raamatut hommikul ja see mõte tuli sealt. Mida vähem targem enda silmis, seda rohkem õpetatab teiste kohd. Siis kui ma arvan, et mul on juba tark, siis ma ei kuule kedagi, mina tean. Aga kui ma ennast ei näe targana, mõtlen, et mul on kogu aeg kasvamas ruumi, siis ma kuulan teisi. Kuulan nende õpetus, kuulan nende arvamust, ma võin õppida ükskõik kelle käest, eks ole nii.
Ja noh, ma pean ennast eriliselt targemaks, Jumal kasutab mind eriliselt ja kurat kasutab pastorit. Tema läbi mind tead piirata, et minult seda osa ära võtta. Uhkus. Teine see mõtlemata innukus. Kiirutas, et mis agarus oli, agarus oli? Liine agarus on agarus just. Liine agarus on ogalik. Ogarus, okei. Okay. Mõtlemata innukus või ülivaimulikus. Nüüd sa võib, Jumal ei andnud sulle sinu aju lihtsalt, et sa tolmu kogus. Suur tänu ära. Peter J. Daniels ütles, et oma naisel ütles kunagi niimoodi, et tead, kui ma olen kunagi juurde selline hetk, et mul on vaja teha aju siirdamist, kui siis operatsiooni tehtme näeva, aga juhul, et kui oleks vaja, siis ütles, et naisel, et tee kindlasti, et ma saan ühe kristlase aju, sest seda pole kunagi kasutatud. Sest kristlased käivad vaimus. Aga sõbrad, Jumal on annud meile mõistliku meede. Ja isegi Timotsad ütleb, et ta on annud meile tarkuse vaimu, aga armastuse ja mõistliku meele vaimu. Amen. Nii et üks osa meie elust on kindlasti kasutada lihtsalt mõistlikud meelt. Ja mitte minna hoogu igast, sest Jumal ei anna sulle igasegu mingit käskust. Nüüd tee seda, nüüd mine sinna. Mõni me vahest ilmub siia meie kogudusse ja siis ma küsin, et oh, tore sen näha, aga sa muidu käid teisest kogudus ja oh, mul on täna hästi siia tulla. Ja ma alati mõtlen, huvita kes siis. Ja pea meeles, et Jumala kunagi, Jumala vaim kunagi juhi siin lahus sellest, mis ta kirjutad siia viimisse. Ja okei, okay, vahest me käime kuskil ja vaatame, ringi turutame võibolla peale, aga põhimõtteliselt, ma ei koian oma pere üle. On nagu nad on, see on minu pere. Kas pole nii? Aga mine otsin kuskil mujal. Ja tead, ma olen tiirutab ringi ja nad on ilma kirikuta kristlased. Kuskil aru ei anna, kuskil vastutama ei pea. Ja lähen välja ilmun siis kui vaja. Ja ühesõnaga, tead ainult anna aega ja need inimesed on eksituses. Mingi teemad ilmuvad ja mõjutavad neid, nad hakkavad uskuma igas veidrad asju. Nii et igasugune ülivaimulikus mõtlemata innukus ei ole tark. Veidrad sõnumid kolmeks. Iga profiteerimise saab peab minema kokku Jumala sõna ja sellega, mis on tegelikult su südames. Ja usu mind, ka parimad Jumala mehed, kes on profiteerinud ja naised, aeg-ajalt võivad panna mööda. Nii et ära arva, et kõik, mis kirikus öeldakse ja nii, et see on alati perfektne, sest Jumal kasutab poolikud hästi. Me oleme kõik selle suunas. Aga teed läbi aegada, kui palju on inimesed mulle poetunud postkastidesse mingisuguseid, eriti kui ma elasin Tähneli majas, mingisuguseid kirju. Üks inimene pikad kirjad, ma muidugi lugen iialegi läbi. Profeteerikult ja mida kõik mul teha tuleb ja mis nüüd ma õpetama pean ja mis Jumal teas räägib talle ja sellised asju on olnud küll ja küll. Nii et vahest inimesed on meeldis sellised asju teha. Neljandaks, sa võid eksitust rõhkusele massiide kaasa. Kõik teevad seda järjelikult asja teinud. Ei pruugi. Kõik teevad pattu ka, siis on see õige. Kunagi siin Pärnus oli üks õpetaja, kes tuli kuskilt teisest linnast. Ma ei mäleta teda täpselt nime enam, aga mingi õunaga oli seotud. Mingi oli. Ja rahvas hakkas voolama sinna kuskil seal rannarajoonis, et ringiti mingi koht ja ma kuulsin, et vahu, vähivad koosolekud ja kõik alt rahvast läks sinna. Ja võib-olla tõepoolest mingid üleloomulikud aspektid toimusid seal ja sellekene põnev väge märk, eks ole. Aga see lõppes eksitusega. Inimene muidugi lahkus linnast ja kõik need inimesed said seal petta. Nii et ära lase ennast kaasa minna selle tõttu, et massid lähevad kaasa. Ja seda tuleb rajatud tõeks, et mitte olla eksitatud. Võtta Jumala sõna ja loe seda isiklikult. Ja sõbrad, mõtlen teile midagi. Me elame tänapäeval ajal, kus meil on
kus kristlased väga palju rõõja piinid täna. Oleme eks joogi pausi vahepeal kui ise. Nagu vajutus sisse see mõte. On see nii? Olme ausad. Ja teine probleem, milles me elame, on see, et me, nagu mu jutluse pealkirja, me kuuleme karjas häält. Me kuuleme YouTube'i häält. Meil on õpetajad siin ja seal ja inimesed ütled, aasetas seda ja teinetas seda. Meil on, nad ei vaja koodust ja nad ei vaja karjas, sest meil on YouTube, kes need karjatseb. Ja tegelikult need elus asjad lähest. Nad ei ole enam sirgel õigel rähel. Sest sa vajad karjast. Nüüd ma ei räägi seda sellepärast, et mina juhtun olema siin kogu, sest vastor praegu on me võibolla keegi teine, ühele toon on keegi teine, sest ma ei ole igavesti siin maa, mis sina ole muidu mitte. Võibolla jätkama koos lõkkuid taevas, aga kui Jeesus viibib, siis tuleb järgne vastor siia. Aga sa vajad karjast. Sa vajad omale karjast, sa vajad kuulda karjast, sa vajad vaimuliku autoriteeti oma elus. Pastor pole pandud mitte sinu piiramiseks, aga sinu kaitseks. Ja vaimulik autoriteet saab olla keegi, kes on sinu lähedal. Üks kunagi keegi ütles mulle niimoodi, et küsi, kes su vaimulik isa? Tõdes, Benny Hinn. Benny Hinn on üks kuulus tervendus evangelist Ameerikas. Ütlesin, Benny Hinn ei tea, et sa eksisteerid. Vähem on ta sinu vaimuliku temperatuuri mõõtnud. Ja saab sulle öelda midagi korrigeerivad sinu ellu. Vaimulik autoriteet saab olla keegi, kes on sinu lähedal, kes on ise küps. Ja kuulata oma karjas häält. Üks teine asi, mida tihti inimesed teevad, mis viib neid eksitusse, on mingi teatud tõe äärmuslik rõhutamine. Kalvinistid rõhutavad ette määramist. Universalistid, Jumal armastust, kui sinna maani, et isegi põrgus kõik saavad lõpuks päästada. Neid, kes erinevad asju rõhutavad, neil on mõni hulga veel. Mõned rõhutavad kogemust siin üle Jumala sõnast. Jumala sõna ütleb nii, aga mul oli selline kogemus. Ja ma usun seda. Ja selle kõige keskel sõbrad, me vajame karjas häält. Ja me vajame kuulda ülem karjas häält, mis on Jumala sõnas. Amen. Nüüd, mul on siin nii palju mõtted veel, aga ma ei jõua kõigi ühe kirja vaadata, et neile rõhutavad näha. Teise Peetruse 2:1. Aga vale profeteid tõusis rahva seas, nõnda nagu teiegi seas saab olema lahk õpetaja. Ma näele siin ei öelda, et vale profeteid nagu pandi vaika või need inimesed pandi nagu ametisse, siis osutusid valeks, vaid nad tõusid ise. Nehad ise tõssid ennast. Keegi vaimulik autoriteet ei pannud neid vaika. Keegi ei seadnud neid. Nüüd, ma aega tähemad on võtta selle kõik tänaseks kogu. Kui ma mõtlen edu peale, ja edu ei ole mitte vahva esimest paine. Ma olen räägid edu teoloogiast, aga ma ei ole sellest kunagi aru saanud. Miks edu halva? Jumal tahab, et see edukas oleks. Aga ükskõik, mis alad on see näiteks peresuhted või su vaimulik elu või pinnimängu oskus. Edu on tavaliselt paljude koostisosade nagu tulemus. Mitu asja. See oled sa teed üht asja ja siis sa oled edukas. Kasta, mulda. Aga ma ei ole seemed veel vanud. No see ei ole piisav. Ma olen seemne vaneme ja kasta. Kui ma panen seemne ja kasta, see oli piisav. Ja kui ma panen seemne ja kasta, aga ei roi, nagu tema alle, avastas minu meenande puhul, siis jällegi ma ei leia taim üles. Need on kadunud sunnis ja need kadusid ka. Ma pean juhu edistutama. Need saan palju koostus. See ole ennud, et ma tunna isene pinni. Võibolla ma pean nüüd aga kuulema. Ja see on veel sada asja, mida tuleb teha. Amen. See ole ennud, et ma teen trenni. Ma pean ühiti võituma, et mu tervis oleks siia. Ja seal on veel mitu asja, mida ma pean teha. Vaimulikus elus samamoodi. Ja mis on nagu eksituse mitte sattumise koostisosad? Ma toon mõned nendest sulle. Üks on see,
et ole aktiivne osa piilit õpetavast kogudusest, kus sa saad hästi toidetud ja sa võid Jumala sõnaga üle kontrollida, et nii, nagu õpetatakse, nii see on. Ja ma esitas olen alati väljakutse, kui ma midagi õpetan, mis siin on arustanud esiti, tule mu juurde, küsi mu käest, võid alati esitada mulle väljakutse, miks ma nii õpetasin. Igas koguduses muuses on probleeme ja ükski kogudus pole täiuslik. See oli täiuslik enne, kui sa sinna tulid või läksid, aga nüüd sa sinna läksid. Ja see minu kohta ka. Iga kogusel inimesi pole, super, aga nagu inimesed on koguduses, kui näeda kiivasi. Aga mida sul midagi? Jumala võimene ei ole seotud sellega, milline inimene on. Mina võin olla vigane. Isegi juhina ma võin teha nagu vigu. Sest ma ei näe kõik nüansse, ma ei oska kõige peale mõelda ja ma võin olla inimesena puudulik. Aga võimene minu peal ei ole ekstik, ei ole vigane. See on täiuslik. Ja selle võimise tõttu ma võin tunda midagi, mis toimub inimest eludes. Ma võin ära tunda seda, kui mingi asja hakkab kiivakissuma, kuskilt kerkib mingi valeõpetus. Nii et kui ma kogen seda, see ei ole mitte sellepärast, et mina Janno näen seda, aga see on Jumala võimine karjakaitseks. See on Jumalik varustus. Ma ei ole seda endale mitte küsinud. Nii et teine koht on alistuda oma vaimulikule autoriteedile. Ma tahan lugeda teile tässi videoga. Ma näen, et Ivi pani aega läbi, aga 13 peatükk. Ivi. Ma pean Ivi, kes pole ma arvu. Ivi, kes pole veel 5 mintsi. Päevast endale kohvi välja. Kõrval kohvi kus. Aga su kohvi oleks minu poolt, kas pole nii. 13 peatükk, 7 tähtiselt kirja kohta. Olge sõna kuulelikud oma juhatajale. Olge sõna kuulelikud oma juhatajale. Ja alistada meile. Sest nemad valvavad teie hingi. Nõnda nagu need, kellele tuleb aru anda, et nad teeksid seda rõõmuga. Juhid on palju rõõmsamad, eks ole, kui inimesed on sõna kuulelikud ja alistavad. Ja see küsimus ei ole mitte, et siin on kuski keegi diktaator ja... Aga kui me räägime mingist suunas, mida Jumal annab ja ta jes, on sellesse, ma nii kui selle kaasa. Kelle tuleb aru anda? Need juhtid tuleb aru anda oma asjadest ülemjuhile, kes pole nii Kristusele. Et nad teeksid seda rõõmuga ja mitte ohates, sest sul on liiga palju ohkad. Kui sa liiga palju paned juhi ohkama, siis lõpuks ta väsib ära. Usume. Ükski juht ei ole rauast. Ja ka nemad näsivad. Nii et tee, kus iganes lähed oma eluga, kus iganes oled, aga tee oma juhi elu kergemaks. Kui ta liiga palju ohkab, siis pane kraadi juurde enda poolt. Sest teil ei oleks sellest kasu. Nii et sul ei oleks lõpeks sellest midagi kasu. Kolmandaks, õpi piilid nagu oma õpikat. Tõesti, see on sinu õpik. Ja tee see oma õpikus, nii nagu näiteks siin midagi väga-väga huvitab, mingi teema. Ma ei tea, mis on, mõnel on lennukid, mõnel on mingi elektroonik, mõnel on mingi kudumine. Kaed pole, mis on. Minul näiteks meeldib kõik kosmosest ja astronoomia on sõkkele. Aga ma pean olema ette vaatake, et ma õhtul ei jaa mitte kõigepealt astronoomia, seda ajakirja, vaid võtan kõigepealt piili. Sellepärast, et ma pean seda kohtama nii nagu seda põnevat õpikut. Seda ala, mis mind tegelikult huvitab ja see huvitab mind, siis see on eluõpik. Ma töötan seda kõrva. Ma lasen selle endale rääkida. Ja lõpus nendendaks olus elus vaimulikud, küpsed sõbrad, kes hoivad silma peal. Ma lõpetan selle loola. Arvo aeg oli keegi. Ma olin 18 aastat vana. Umbes 100 aastat tagasi. Ja. Ma olin lõpetamas keskkooli ja keskkooli viimases klassis, tolle 12. ma sain päästada 6. detsember 89. aasta. Ja siis ma sain päästetud, ma sain põnevine Jumalast ja pool aastat oli veel koolis käia keskkooli. Pärmus, neljas keskkool.
Ja mida aeg edasi, seda vähem mul üle aega õppida. Sest et ma olisin kirikus. Pühapäeval, kolmapäeval, neljapäeval, esmaspäeval ja laupäeval. Need olid päevad, kui ma käisin kirikus. Laupäeval me käisime tänaval evangelisatsiooni tegemas. Siin Rüütli tänaval tuleb ka Kalevi tänaval. Kuulutasime. Ja kui oli mingi eri seminar või sündmus, ma olin jälle kirikus. Nii et ma olin asja sees, saba ja karvadega. Saba jäigi sinna. Aga ühesõnaga. Ja ma mida aeg edasi, seda vähem mul oli aega õppida. Seda vähem ma tahtsin seda lõpetada, seda raskemini lõpetada. Ja tasapisi ma hakkasin mõtlema sellest mõtet, et see kool on üks tüütu asja niimoodi. Ma olen kunagi vaimustunud seal käimisest niimoodi. Ma läksin sinna sellepärast tema tahtmas. Ja päris tolle ma mäletan, üks õpetaja elas meil seal meie majas, kus mina elasin ja siis ta küsis mu käest, et kuidas ma kavatsen hakata õppima, kui ma läksin enne esimese vesse minema. Siis ma ütlesin, et ma ei tea. Siis ta oli nii surnud, et kuidas ma ei tea. Et ka mõttes, et ma hakkan hästi õppima, aga mul on mingit ettekujutus kõigis sellest. Algus ma olin tegelikult viieline ja nii edasi aga. Ja siis, kui ma kogesin Jumala kutset oma elu, ma tõesti kogesin, et Jumala kutsub mida oma teenistusse. See kutse olen veendunud siia maani, on olnud ehtne algusest peale. Aga see on huvitav, et selle ehtsa asja keskel, kui meil on selline üli suur innukus, millest ma rääkist, see on liiga põnevist. Ja siis sa mõtled, et nüüd kohe praegu. Ja tead, nüüd Jumala hakkab mind nii võimsasti kasutama, et mul pole siin aegisegi kooli ära lõpetada. Ja ma mõtlesin, et saan lõpetada evolutsiooni, bioloogis, astronoomis, suur pauku ja mida kõike veel. Ja mina tean, et Jumal lõi maailma ja mina tean, et Jumal pani kõiki liigid siia maailmale ja arvesin üksteisest. Ja ühesõnaga kogu see märk, mul oli päevik tolle ajal, päevik. Mul oli päevik peale kirjutatud halleluja ja amen. Ja siin ma olin bioloogi tunnis ja seal see tuntud ateistist bioloogi õpetamist tuli, käis mööda vinkese, nägi minu päevikud niimoodi. Ja jäi seda vaatama ja luges seda. Ja siis mõttis päevikul ja pani nüüd teistpilt kõmmagi. Okei, ühesõnaga. See oli tema reaktsioon sellele, mida mina uskusin. Talle kindlasti ei meeldinud see. Ja ma ise ka mõtlesin, et ma ei taha enam kooli minna. Ja siin ma otsustasin ühel hetkel, et ma lähen koolist ära, sest Jumal, ma kutsun mind oma teenistusse. Ja ma läksin siis klassijuhataja juurde, rääksin talle sellest ja ütlesin talle, et Jumal kutsub mind oma töösse. Ja ma kõik teas, et ma olin kristlaseks saanud. Ja siis ma rääksin sellest füüsikaõpetajale ja siis ma rääksin sellest koolidirektorile ja siis ma rääksin sellest kaasõpilastele ja kõik küsimiks ära. Ma ütlesin, et sellepärast, et Jumal kutsub mind teenistusse. Ja siis ma rääksin kogudusse. Ütlesin, ma hakkasin seal rääkima inimestele. Ma mäletan, et seal võitsuks, et ka natukene. Ja teid igas kogudus on natukeseks. Vähe sellised. Innukeid, ülihinnukeid. Ja seal need ülihinnukad, need olid, et mul oli jes, jah. Ja siin oleksin pastor, ja pastor oli natukene nagu kaksid, kahe vahel selle asja suhtes. Aga ma ikkagi, noh, oskasin neid sõnumi oli sisse, mis siin ütta panna ja sättida, et isegi pastor lõpuks ei oska midagi öelda sõnumi. Ja tuli noor pastor, ta ei tea palju, nii kui nii jästadest veel oli alles ise kasvamas. Ja siis ma olin kõigile juba ära rääkin, olin põnevil sellest, et ma lähen koolist ära. Ja viisin, ja olin viimas oma raamatud, siis raamatulukku esaspäeval pühapäeval läksin, ma olin kirikus, olin nii põnevil sellest, et ma olen nüüd teenistuses täisajaga, ma ei pea minema kooli. Jumal varustab mind, läbi minu ema muidugi, aga ühesõnaga. Aga ma olen vaba. Ja tervist teenistusele ära, läksime välja ja tollel mõel polnud kohvikudega midagi selle sarnast. Ma olin lihtsalt kohe minemas bussi peale ja üks sõber seal, Marek Nõlvak oli, on ta nimi. Ja selle hetkel ütles siis mulle, et kuidas sul lähe jäänud, kuidas koolis jäänud? Ma ütlesin, et ma ei käi jäänud koolis. See jah, et ma kogesin, et see kuulab minu oleks ebavajalik ja ainult takistab mind praegu liikumus Jumalaga edasi. Nüüd muuses. Kui ma seda ütlesin, siis oli pooltest kuud kooli lõpuni. See on mitte 15 aastat, aga pooltest kuud.
Ja no, mina nägin, et praegu, just nüüd tuleb see asja ära teha. Ja see vend ütles niimoodi, et kuule, räägime natuke. Ja me läksime siis pastori koju, läksime sinna üles korrusele, seal oli oma ette tuba, ajasin seal jutuks tunnike. Ja ma selitsin talle kõik täpselt ära, miks ma usun seda. Ja iga selle, mis ta küsis, ma vastasin, ütlesin nii. Ja selle tunni ajal lõpust ütlesin mulle niimoodi. Ja no, kõik, mis sa oled ütled, see on täitsa kõik. Mul ei ole mitte midagi selle vastu öelda. Ja alustuses ei olegi midagi valet selles, mida sa ütled. Su peale on jumala kutse ja koolis õpetatakse, kui üldse oli. Ma olen nõus sellega ja nii edasi. Ütles, aga kuigi sa selgitad ära kõik sõnadega, siis kõige selle juures on üks halb lõhn. Midagi lõhnab valesti. Et ütles üks sõna, siin on nagu mingi kurja vaimu mõju siin. Ma annan, kuidas ära ütles, et sõna. Wow. Ja siis ma mõtlesin, et see pole võimalik. No, see on nii ehne, tead, kõik see värk on lumalast minu sees. Ja need, kus on eksitatud, sa oled viimane inimestest aru saada. Sa mõtled, et noh, nüüd tuleb seda kõlevale. Ja mina mõtlesin ka, et kurat kindlasti kasutab minu mendi edesid, et hakkate mõjutama mind kooli tagasi menemaks. Ma pean selle vastu seisma. Mitte mõistus, et tegelikult oli üks mind, kellel oli üks maine ristis ainult. Ja tajus ära, et siin on midagi valesti. Ja me rääksime seal tunniks ja läksime lahku ja tead, me läksime lahku, ma olin ikka veel nagu kangekaelne ja ennast täis. Ja mul oli probleem selles, et mul kõigile rääkinud koolis ja ma lähen teenistusse. Ja nüüd ilmun sinna välja ütlen, et juba lõkkas pisut edasi. Et see ootab pooldiskord. Et ma tõsi nägi. Ja kõik see võitlus, siis terve öö ma võitlesin oma peas, ma ei suutnud magada. Lähme. Ja kui ma öösel kõik nagu mõtted ja omikul ma tõusin üles, ma ikka sama tarkmatsin, ma ei nii teha. Siis ma läksin piibli juurde. Mõtlesin, et teen seda vana klassikulist, et just toas ta vanem. Ja siis mingi, ma mäletan, Hesekiri raamatus, mingi kirjakoht oli Abakumist vist ikka. Ja ma ei osanud siis kirjakoht ka midagi arvata. Aga ma mõtlesin, et okei, ma lähen kooli. Ma vaatan, et kui see asi on õige, siis ma tunnen järgnevate päevade jooksul, et rahul südames asjad elavad paika. Ja kui ma läksin, ma hakkasin tundma juba esimeste sammudega, ma tean õiget asja. Ja kui ma läksin kooli, asjad läksid oma koha peale, keegi naerunud oma nüüd, läksid raamatud ära kõige saanud, läksin hoopis, võtsin hoopis, ma olin raamatud, ma hakkasin uuesti õppima eksameteks, ma ei olnud kuid enam õppinud. Mul oli mainin 4-5 eksamed seal lõpus. Ma sain kõik eksamed, neljad, au jumala, see ei ole pahanes kohe nii. Ja ma lõpetasin koolimuses. Nii et tänu millele ma nüüd hiljem sain minna ülikooli, nii et ma olen nüüd harinud miis. Paluks selle ka arvestada. Aga kui lähedalt see oli, et ma oleks võinud minna esitusse. Ja ma ei tea, mis oleks saanud sellest, et ma tol hetkel oleks tormanud mingisse asjasse. Ja on olnud paar korda veel, kus ma olen hakkanud mingisuguse asja suhtes valesti uskuma. Ja mul puudub aeg, kui ma seda kõike rääkitele. Ja tänu Jumalale karjase hääle eest minu elus, kes nägi midagi, hoiatas mind, korrigeeris mind, julgustas mind. Selles mõned mõelda, et mina tean ja mul on õigus ja keegi, need ainult püüavad mind takistada. Kiiremaks, kiiremini mida, kus Jumalaga. Kui teiste Jumal on mingi asja taga, siis usu mind, sinu vaimulik autoriteet tajub seda ka. Kui sina oled ainukene inimene maa peal, kes arvab, et sa oled profet, siis ilmselt see ole. Minu vaimulik liider, sinu autoriteeti kinnita seda. Ja usu mind, kui sa lähed oma vaimuliku autoriteeti juurde mingi asjaga, mis võib olla isegi Jumalas sinu südame peal ja tema veel seda ei näe, ära muretse seda pärast. Aga see asi rahule minna, kui see on Jumalast, küll Jumal tegeleb tema. Ja õigel ajal see asi tuleb esile. See on meil sellest liik palju suurt vähem, torkima. Kõik need asjad võtavad oma ette aega ja otsustust. Ja loomulikult ma mõtlen, nõu on vaja ja meil on tiim, me arutame asju. Aga vahest me tahame, et minna vastu, kui on nii tegema. Aga tema saab teha ainult seda, mis Jumal on tema sõnaks. Kas ma olen
Aga sõbrad, minu ülustus teile ja meil kõigil on see, et me vajame Karja sääntumõjus. Tore, et meil on YouTube ja tore, et meil on Facebookist ja tunnik kõnele ja siin keegi ütleb midagi, seal keegi ütleb midagi. See on tore kõigi seda kuulata. Aga kõigi seda juures, kus iganes sa oled, kus iganes kogudusses sa oled, keegi võtab meil võib-olla seal Facebookis, siis sa vajad kuulda oma Karja sääntumõjus. See hoiab sinu mingil vajal. Esimu elu, saab minna nüüd seda. Amen. Tõusme kuus müstik. Ere ole enam.